Ke tittiwa nyutiwa nyingi ki dong tittiwa lok ma kwako komi macek cek ki dong kit ma in icako ngeyo kwede Rwot Lakica. Ber an apwoyo, an nyinga kilwonga ni Lagotta i Lum. An angeyo Rwot Lakica ki dyere kare ma nongo atye kunu pien akwano praimari kunu Cimeno pe akwano kunu ci dong cukul pic obedo pe awinyo pi Rwot Lakica ka adonyo botgi akwano dong pwoc ki botgi bene ma owiyo wiye ma aromo waco ni eno. Onongo in itimo ngo? An onongo gin mo ma atye ka timone pe aa ki i cukul adwogo gang cente obedo pe acito i gang anywalo con co Rwot Lakica bene ojola akwano ki botgi. Itito mwaka ma ingeyo kwede ki Rwot Lakica? Actually angeyo Rwot Lakica mwaka alip aryo ki apar aboro. Kit tic cing ango ma in ipwonyo ki i Rwot Lakica? Tic cing ma an apwonyo ki i Rwot Lakica en obedo kwoc. Kwoc eni tye ngolo bongo ki fashion mapapat ki dong kwoyone nongo gin an apwonyo ki i Rwot Lakica ma gupwonya kwede ma atye ka timone wa i cawa-ni. Man in ikwoyo bongi ma nining kombeddi-ni? An akwoyo bongi pa mon fashion mo keken akwoyo pa co long wa ki cati wa ki cuwale weng akwoyo. Okay. Bongi ma in ikwoyo-ni pa lutino keken kede wa pa ludito bene lok ma dwoni loko? Akwoyo pa lutino wa pa ludito, co wa ki mon weng akwoyo. Meno ka in itye ka kwoyo-ni nongo dano aye okeli oda nyo gin aye gubino ka nyuto mitigi ci in ikwoyo? Ca okene gikelo ni myero akwogi nongo obedo miti ma meggi. Ka akwonigi miti ma gin gimito ki pacina ma nongo ngat acel acel mito aye akwoyo. Kombeddi-ni dong ma in ipwonyo kwoco kwede dong ingeyo kwoco itye ka tic dong piri keni? Pe atye ka tic pira kena atye ka tic ki rwot lakica kacel gin aye pud gitye ka mina Gen ma guketo i koma omiyo pe atye ka pwonyogi jo mukene. Ma nyuto ni pud pe itye ki kero me cung piri keni. Pud pe atye ki kero me cung pira kena, pud acung i te rwot lakica. Okay. So, i kom i kom cungoni ma in icung kwede pud okay ticci ma in kombeddi itye ka tic ki rwot lakica kombeddi-ni ngo kikome ma in itye ka timone? Gin kikome ma atye ka timone kacel ki rwot lakica en ni pwonyo lutino kwan atye ki lutino mogo ma nongo kwan tye me culogi pe i gang kwan co atye kwedgi ma apwonyogi bene atye ka pwony kit ma an apwonyo kwede-ni en atye ka pwonyogi kwede bene. Berre kono bino nining boti dong? Berne me acel-li lutino nongo cente mo matitino ma romo kwo kwede ma romo wilo ki jami mogo calo cabungi camgi ki ot bene tye pango apanga. Ka in itye ka kwoyo bongo kit ma in iwaco ni in itye lakwo bongo-ni ticci-ni ka in itye ka timone inongo yomcwiny iye i yo ma nining? Tic ka an atye ka kwoyo bongo ki ticca me kwoyo bongo-ni yomcwiny ma anongo iye ni ene ni pwoc eni amaro pien anongo bene niang ka atye ka kwoyone ni iya yom jami weng tiyo mere maber amaro pwocca-ni. Pingo imaro pien ni iweko ii bedo yom, yom ine bino i yo ma nining ce gwok kelo cene mapol ce gwok nining nyo nining? Pe kelo gire cene mapol but mina moni me kwo ni tye kela cene ma titino titino eni anongo ki dong lutino ma atye ka pwonyogi ni bene otur cene mogo titino ma atye ka nongone ki botgi bene tye ma nongo rwot lakica aye gimiyo. Ce gwok pwony bene tye i kin jami ma in imaro ma inongo ni ka ce iloko kwo pa mon luwotwu mukene ci bedo macalo weng awaka ki boti ba? Ber pien amarogi and pwonyo eni bene amaro aneno bene ka gin gitimo gin na yomo cwinya ni bene yomo wa cwinya bene pien ni gin bene nongo oto ginongo ki mon matitino ki mon matitino ma atye ka pwonyogi wa ki lutino anyira. Amaro bene pwonyo lutino anyira pien anongo ni bene. Kwogi bene myero obed i anyim maber olo togi tye i anyim bene gunong cente mo titino me kwogi pigi kengi bene ma pe giromo jenge i kom ngat mo keken but nongo giromo kwo pigi kengi. Dano mene ma gin giwilo jami ma megi nyo ma megwu ka ce wun wuyubogi kactoma ma megi en aye anga-gi? Kactoma ma atye kwedgi aye gitye jo ma gitye cok kweda macalo omego Ocaya akwoyo kwana dong madwong jirani ma gitye kany bene atiyo kwedgi akwoyo dong bongi bene madwong en gin ni jo ma olo to gimina kony mo gimina acel bot litino ma aromo kwo kwede. Keti ni in aye ikwoyo bongo nyo wukwoyo bongi tye mapol nino acel acel wuneno onyo jolo luwil kong in ipo calo wa i cabit acel wuromo nongo luwil ma romo adi? Inge ni kwoc tye kare ki kare co kare kome cani calo kare ma watye iye eni-ni nongo kactoma pe dwong but kare ma wanongo iye kactoma madwong ocakke dwe me abongwen apar ki owor ki kenyo obino i karama ki kenyo ento waromo kwoyo kadi bongo nino acel mogo bongi apar mogo bongi abongwen ki kenyo aboro ki kenyo but i cawa-ni cicon ma watye iye eni-ni kwoc nok Pingo? pien ni kwoc Ka dong kare ma kuman nongo ngo, kactoma mukene nongo gucito i caro ka pur ngo gineno bongo ca gin pire pe tek co gineno bongo i kare ma nongo nino ma dong odongo ma tye bino ni en wan lukwo jo bedo ngo bici lukwoc ento ki i kare-ni wanongo mogo acel aryo adek ki kenyo pe dwong. Ce gwoko tye ki plan onyo yub mo me bedo calo wai nongo kubo wat ki cukul mogo ma nongo gine gitye ki lutino mapol ma nongo gimito bongi mapol ma ka ce wuneno kubo wat kwedgi giromo miyowu tic mapol tye kit kodi plan mo ma wun wutye kwede? Onongo watye ki plan mo nyo ki neno ni ka nongo waromo nongo cukul mo ma giromo miniwa calo kontrak me kwono unifom-gi eni-ni. onongo bedo ber matek aye-ni ci pud dong watye ka nenone i anyim ka Lubanga ye ni myero wanongi wek oluto wabed ka kwoyo unifom eno i kare season kemi ma nongo watye kwede-ni pien i kom caa-ni dong pire tek aye nongo unifom. Ki tito wa peko madongo ma dong ingeyo ni tye ka diyo dog tic ma megwu. Peko ma dong wan watye kwede en ni cente nok. Tic bene nok ento gin ma watye kwede ki dong me acel dong watye nongo ki peko ni ka onongo ka ngat mo romo miniwa kony nyo jo dul mo ka gitye ma giromo miniwa kony me konyowa ki lutino ma watye kwede ni me pwonyogi pien jami pwonye wa nok macin watye kwede manok. Watye kwede ma romo nyig adek keken en aye twon peko madit ki jami mogo me pwony ma titino tino eni bene peko macalo kitegegi cokagi ngogi ma nongo jami matitino tye magacgi eno bene wanok kwede mo ni peko ma wan watye ka nongone matek aye ni jami me pwonye nok. Neno ma megi i anyim tye ningo? Neno ma mega i anyim ma ka ni kero nongo tye ni wamito wabed ki ka pwonye madit macalo cukul ma nongo tero lupwony keken ki jami ma nongo tye muromo wek nongo lutino anyira ki mon ma nongo bene kwo tye matek kwede olo to gubed ki kwo mayot i anyimgi ci watye ki neno eni kany ni cukul nongo ma waromo cako cukul me pwonyo jo eni dong bedo ber matek aye.